Kim kimin sanığıdır, şahit sokak lambası. Dolunayı o bilir, tanıktır batan güne. Bekçiler volta atar mevzu dolu çantası. İki satır muhabbet takılır gelir düne. Dün olanlar oldu ya bugün çıkar foyası. Kaldırımdaki meçhul, evet o gün sormuştu. Avuçlar kan değil bir intikam boyası. Şahit yazarlar diye köpek bile korkmuştu. Maşuğun duasında yıldız bile muhannet. Yürümek zordu inan, gülüşmek şöyle dursun. Hikayem uzun değil bir çaydanlık muhabbet. Anlatırım az bekle, ortalık bir durulsun. Hikayem uzun değil bir çaydanlık muhabbet. Toparlan gidiyoruz şafak kollar neharı. Avucumdan kayıyor gönül çelen son gazi. Azade Hızır değil getiremez baharı. Selasız gidiyordu insanlık denen mazi. Azade Hızır değil